Bânnè pas sholawat. Katanya oga'a. Memang begitu, ih, mana la tao. Katanya teman. Taon 2000. 2002, muncul Cucu Cahyati. Paha lagu, "Ditekan sedikit, ah." Nèka Cucu Cahyati, nèka ghi' cucuna, ghi' bânnè ana'na nèka. Maso' sowarghâ nèka bânnè rang kasorang, tapè andi' rombongan. Berkelompok-kelompok. Boh, mon pas panggil ghân tong-ngettong, ta' marè 3 taon, Bu. Dâri Nabbhi Adam sampè' kiamat pas panggil ghân tong-ngettong. Tèmès Naji, maso'. Tèmès Nari, mangkat. Tèsa Duki, adâ' malaèkat akemmè, ghântè Ka' Dullah. Bilâ sè marèya? Manossa nèka budiyân maso' sowarghâ nèka zumara, akelompok-kelompok, berrombong-rombong. Makana sampèyan yang sudah ikut Majelis Ratib wal Maulid Asy-Syatiri, makè bilâ'â sè ngajhâk apèsa dâri majelis ka'dinto, ma'lè kaulâ bân ajunan andi' kendaraan budiyân untuk maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Karna mon la andi' rombongan nga' nèka nèka, lho. Nèka lo' ètèngghu tong-sèttong, langsung ngangghuy rombongan. Mon ghân tong-sèttong ta' osa orèng, pao, bâ mon juwâl ghâneddhung sè matta ta' èbelli, èpèlè bi' orèng. Kèng mon borongan makè sè lotto' noro' bân olang ka Sorbhâjâ. Sanèka manossa nèka mon ghân tong-sèttong ghulâ bân ajunan kobâtèr, hadirin. Kèng mon ampon rombongan ketika dinto, humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Ta' ètèngghu tong-sèttong, sadhâjâ langsung budiyân Majelis Asy-Syatiri maso', maso' kabbhi sampèyan. Ghulâ kèng ngamponga. Èngghi ngampong. Sè ngajhâk kettè'. Noro'a sampèyan budiyân. Makè mangkèn noro'a kor janda mayu. Jhâ' padâ sampèyan bâdâ nyai, Bapa'. Napa? Pemberani mon è kanto. Padâ makè ghulâ mon è panggung, èngghi. Pidato, dâpa' ka roma èpidatowi ghulâ. Makè Kè Asnawi nèka è kanto singa panggung, coba ka kamar kocèng saporana. Padang kènè' ka pidato bu ghulâ, "Sèngo', ghulâ pon so'." Dâ' iyâ, coba ka dâlem. Ka', iyâ, Lè', maso' ka dâlem. Èngghi, padâ, kènè'. Jhâ' anu, ghulâ bân sampèyan termasuk padâ penceramah istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah, èngghi, itu. Mon è lowar bângal, è roma tako' krecet. Nèka mangkèn bu ghellâ' ngoca' janda, ka sè dhâggi' molè ta' langkong sapora aghâjâ', Lè'. Billahi, rè. Billahi, rè, dâ' iyâ. Sapa ngoca' pengalaman? Sè kamma nyambit gitu. Ta' langkong pamolè kadâ'. Panitia nyarè gisak panitia. Molè. Ih, sebel deh. Ya, mon Habib makè co-ngoco, lo' apa-apa, kèng mon can pamolè, bukul ca'cem macem. Mon para habaib ini bebas, deh. Lo' kèra soro molè. Mi' ngartè kakè, yu. Oh, iyâ, ceramah dâ' iyâ bhâi, kok. Apa, ya? Ya, ngartè, Kèyaè. Alhamdulillah. Apa, ya? Padâ ta' bârâs bân sè ceramah. Sapa monyè kocèng kennèng èdâ' è tengnga? Ghulâ lebur majelis sampèyan nèka, Kèyaè. Mèdhâ nè'-binè' ngèlombhâr kè' lakè ngèkorong. Mè' pènter, mbi. Nè'-binè' ngèlombhâr kè' lakè ngolongowan. Allah, ontong ta' noro' rombongan. Ko' jhâ' nongko' nyelkèdhâ paimaman dissa' ro. Allah, du'aaghi terlanjang omor sampèyan, ghi. Masè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi'-dhibi'ân budiyân. Allah, nè'-binè' ngèlombhâr kè' lakè' kè' korong budi-budi dissa'. Enjâ' mè' tao ka nè'-binè' sè din-raddhin èpakaadâ' kabbhi. Apa kèng ètemmo jhâ' engko' libur ka janda dinna', dè'. Oh, rèya polè sè. Ghi' ta' molè sampèyan. Sèra sè ghi' buru jhâ' nyabbit. Oh, rèya polè, ma. Mon sampè' nyabbit sakalèyan aghi' buntu' marèna. Sèra usulin dia. Bâdâ rèng acaramah. India, India. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto hadirin. Maka majlis Asy-Syatiri ka'dinto samoghâ dhâddhi majlis sè barokah. Yang mempunyai manfaat amma. Amin. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ anggota mandhâr bisa istiqomah. Bisa hadir ca'èpon bân Jumat Manis ca'èpon nèka, ghi. Malem Minggu napa malem Sabtu? Kala-kala ghulâ ghellâ' satanya dâlem. Ca'èpon Jumat Manis malem Sabtu pon nèko. Berarti malem Ahad. Malem Ahad. Oke, ya ghulâ ghellâ' atanya. Sakalangkong sè kala-kala. Mandhâr bisa istiqomah, amin. Noro' majelisan ka'dinto bânnè parkara malarat, hadirin. Ghâmpang. Kaulâ bân ajunan bâdâ majelis dzikir, noro'. Bâdâ majelis ratib, ngèrèng. Nèka ghâmpang. Bâdâ majelis maulid, aghâbung, ghâmpang. Sè malarat nèka istiqomah. Ibadah nèka ghâmpang kabbhi, adâ'. Tahajjud, sapa sè lo' bisa? Sè malarat nèka tahajjud bân malem. Ngajhi Qur'an, ghâmpang. Sè malarat nèka ngajhi sabbhân marè abhâjâng. Aduha, dhâmmang. Sè berrâ' nèka aduha sabbhân arè. Begitu juga ikut majelisan. Noro' majelis Asy-Syatiri, bânnè parkara rèpot. Kèng sè bisa istiqomah bân bulân nèka malarat berrâ'. Makanya dhâbuwâghi, "Al-istiqomah khairun min alfi karomah." Istiqomah nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 karomah. Lambâ', orèng nèka bi' Allah bâdâ sè èberri'i karomah, bisa ngabbher. Bâdâ karomana bisa nyellem ka aèng 3 jhâm ta' matè. Èpeddhâng mentan. Bâdâ kaalèngan dâun salambâr èlang. Tapè sapora ta' langkong. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' bisa. Kaalèngan dâun salambâr, bânnè sombong, bânnè sombong. Kaalèngan dâun salambâr èlang, ghulâ ghi' bisa sampè' mangkèn. Ghi' bisa. Sè pentèng dâun ghedhâng. Dhâddhi, ta' parcajâ, Bu. Ya, mon dâun jhâtè nganyol, Bu. Orèng nèka bâdâ bi' Allah sè èberri'i karomah, bisa ngabbher, bisa nyellem ka aèng. Bâdâ karomah nèka bisa maèlang, kaalèngan dâun salambâr èlang. Hadirin, istiqomah 1000 kalè lebbi bhâghus ètèmbhâng karomah kadhi ka'dinto. Mon ngabbher saos èangghep saè, èangghep bhâghus, iblis nèka ngabbher, hadirin. Mon nyellem ka aèng èangghep hebat, coba addu bân mujair. Mujair 8 taon ta' ongghâ sakalè, mè' tasarna' la jhâ' enjâ'. Mon èpeddhâng mental, addu bân pang-pangnga terop rè. Bân pang-pangnga panggung rè, sè dâ' ata'ang rè. Lakar la dâ' ata'ang nèka biyasa nèka. Napa kèng mangkèn polana ghulâ ma' lègu mèghil ko'. Oh, korang pèssèna nèka. Kabânnya'an mon masang, yu. Tapè enten ghi' buru nèka pan kardus èpajhâlân, tanangnga èpasang kabbhi, Kèyaè. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Mon nyabâ'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tapè orèng sè bisa istiqomah ka'dinto. Sè partama, orang yang istiqomah itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala matèna bhâkal matè dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Jhâ' karo amin entar. Mon karo amin tapè entar sakalèyan palo' noro' kèya. Èpakowat dhâbuna Allah, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum kuntum tu'adun. Innalladzina qalu rabbunallah. Orèng-orèng bânnya' sè lèsanna adzikkir, lèsanna nyebbhut Ghustè. Atèna aghântong dâ' Ghustè. Lako bhâdhânna ibâdâ dâ' Ghustè. Tsummastaqamu, pas istiqomah, ay ala syari'atillah. Istiqomah è dhâlem ajâgâ syariat. Biyasana adzikkir, istiqomah dzikkir. Biyasana ngajhi, istiqomah ngajhi. Biyasana entar ka majlis, istiqomah ka majlis. Èpakowa jhânjhina Allah. Orèng sè lèsanna aghântong ka Allah, orèng sè ibâdâna aghântong ka Allah, orèng sè istiqomah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaèkat bhâkal toron indal muhtadar. Ketika orèng nèka sè èdâ'â malaèkat sè toron, malaèkat sè aghârumbung. Èpakowa ca'èpon malaèkat, "Alla takhafu 'alal mauti wa ma ba'dal maut." Kapan matèya nèka, lè? Kapan matèya? Èkoto'aghi ka sampèyan. Empèyan matèya mangkèn, Bu', kèng jhâ' tako', ghi. Empèyan nèka orèng salamet. Ngallè malaèkat ka kopèng kacèr bâ' akoto', "Wa la tahzanu 'ala ma taraktumu." Bân jhâ' kèr-pèkkèran ka sè èdingghâl. Ana'na sampèyan bhâkal adu'aaghi, romana sampèyan bhâkal èkennengngè ibâdâ, lakèna sampèyan bhâkal abinè polè. Arapa mè' ajhâr, yâ? Dhâddhi, mon empèyan matè ta' èbâghi abinè polè. Èsoro dâ' remma? Èro-noro' empèyan, jâ. Kaulâ molaè ri'-bâri' messen ka nè'-binè'. Lè', omor ta' ètemmo. Mon engko' matè polè, alakè. Èsoro dâ' remma, èsoro noro' kaulâ. Lakèna empèyan sè matè, alakè polè, yu. Alakè. Ka', empèyan, mon sè binè' matè, ai, ta' osa soro, mon tang kanca, ro. Sè binè' matè, ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' ghi' odi'. Ta' kèng ngola' ka sè takwa, nè. Tako' ka sè towa. Mon kaulâ sapora jhâ' Bhângkalan kaulâ. Bhângkalan nèka ta' biyasa, kèyaè abinè duwâ' nèka ta' biyasa. Tanya'aghi mon ta' parcajâ. Tanya'aghi, Bhângkalan, napa-napa polè, kaulâ sala Bhângkalan, kaulâ pas ghi' durjân, dhisana durjân, ma' ghi' dur-geddur durjân. Abâl, samo ka' po kèjhing, yâ. Rahasia ta' nèng keluar nèng. Kaulâ kampongnga kampong po kèjhing. Kaulâ ri'-bâri'na kaonjhângan ka Probolinggo, ka Pajarakat, Paiton, Basuki. Bâdâ dhisa nyamana Bulu Tengnga kasakè. Kraksan, Bulu Tengnga nèka. Kaulâ ngoca', "Ya Allah, nyaman jhâ' abisanna po kèjhing bân Bulu Tengnga." Èko bâlâ jhâ' po kèjhing kaulâ. Oh, Kraksan ghi Bulu Tengnga. Iyâ, mè' jhâ' nyamana Bulu Tengnga, jâng. Diti, molaè kadâ' dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan orèng sè istiqomah nèka bânnè urusan coma è dhunnya, hadirin. Tapè sè palèng poko' kaulâ bân ajunan mata ala husnil khatimah. Bhâkal èkamatè dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Malaèkat akoto' è sè kanan, "Alla tahzanu, alla takhafu." È sè kacèr, "Wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng sè istiqomah ka majelis entar bân malem Minggu, entar ajâgâ kalakowan ibâdâ. Sabellum sèdhâna, salabi malaèkat èkoto'è, èpapaddhâng sowarghâna sabellum sèdhâ. Mangkana jhâ' ghetton sampèyan. Mon bâdâ orèng ahli ibâdâ, sèdhâna pas mèsem, bâdâ kan, ghi? Sampèyan pas totoran, "Kana' mayyiddhâ mèsem." Lho, ma' mèsem. Ca'èpon orèng matè nèka ka alfi darbatin bis saif. Padâ bân bâdân ècacca kalabân saèbu peddhâng, hadirin. Ma' mèsem. Bânnè ta' sakè' dhâbu nyabâ. Coma sakè'na bâdân ta' èkarèna enga' ka peddhângnga sowarghâ sè ampon paddhâng è adâ'na tèngal. Samoghâ teppa' kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, tung nèka. Kènga'è, makè sampè' aghâjâ', kènga'è. Kaulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ', sampèyan ngèddhâ. Kaulâ bilang, "Naraka jahannam." Molè ka dâteng orèng. "Mè' molè, Ka'?" "Bu apa, Cong? Anyar dâpa' la èobbhâr, è." Nangkè. Nah, coba kaulâ pidato. Janam, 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 ye to pyar sota hai. Tambah lanjut pan India. Oh, binè, kan? Bi' ajunan. Oh, itu mojâ ponakanna Sahrul Khan. Ta' bisa èpatoron ka adâ' nèka grupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi sè partama, torè niyattaghi istiqomah, ma'lè dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ka'dinto abâli ka Allah dhâlem kabâdâ'ân iman bân Islam ka'dinto èkasango matè. Nèka sè palèng pokok, nèka sè palèng inti, hadirin. Karna ajunan pabânnya'è dhusa, pabânnya'è ma'siyat, kèng mon iman bân Islam èghibâ matè, jhâ' kobâtèr pagghun maso' sowarghâ. Okoran nèka, okoran. Pabânnya'è dhusana sampèyan, pabânnya'è salana sampèyan, pabânnya'è ama'siyat. Kèng mon matè iman bân Islam èghibâ matè cekka' è dâdâ, sampèyan pagghun maso' sowarghâ. Amin. Kadhi napa ompama bânnya' dhusa, pagghun maso' sowarghâ. Banyak dosa, tetap masuk surga. Banyak maksiat, tetap masuk surga. Banyak melakukan kesalahan, tetap masuk surga. Tapi dipurpur dulu. Dikursap dulu, dikumba, dibegga. Nah, la atal-talan kabbhi rowa, èangka'. Èngghi, Bu. Kèng mon ta' ngèbâ iman Islam, hadirin, mon ta' ngèbâ iman Islam nèka tadâ' arepan orèng nè maso' sowarghâ. Tapè sèra ontong kalabân sambi istiqomah, pas mangkèn amolodhân, pas budiyân èbhâkta bi' Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Mon sampè' ollè syafa'atta Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan, dhusa sè bânnya' ta' osa maso' naraka, langsung ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Mangkana nyo'on, kaulâ bân ajunan di Majelis Asy-Syatiri, torè istiqomah. Mon ta' kèng udzur syar'i jâ-kajâ, mè' polana kadhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan husnul khotimah, akadhi janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, tung nèka. Nomor dua, niatkan hadir ke majelis Asy-Syatiri, kaulâ bân ajunan sebagai bentuk dakwah. Napa dakwah nèka? Ngajhâk orèng dâ' kalakowan bhâghus. Tèngghâl ajunan ta' osa bu-dhâbu, pon. Sampèyan ta' osa bu-dhâbu lantar, bâjâna majelisan entar. Yâ, sampèyan bisa ngajhâk tatangghâ, ngajhâk. Ta' bisa ngajhâk, ta' osa ngajhâk. Mangkat entar, entar, pon. Apa napa, hadirin? Lha, jhâ' sampèyan ta' abu-dhâbu, ta' jhâk-ngajhâk èkoca' dakwah. Èngghi. Bâdâ dhâbuna ulama sanèka. "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'dhi alfi rajulin ila rajulin." Sèttong orèng alako èpapaddhâng ka 1000 orèng, nèka lebbi amanfaat ètèmbhâng 1000 orèng ngoca' ka sèttong orèng, kèng sè ngoca' nèka ta' ngalako. Sampèyan la abu-dhâbu, kèng bâjâna majelisan mangkat. Bi' orèng ènilai, "Anu, jhâ' entar ka majelisan ètto', yâ, sala tèngkana cè' bhâghussa." Iyâ, kana' pola jhâ' noro'a. Dhâggi' tatangghâ bhâkal noro'. Dhâddhi sampèyan meskipun ta' ngajhâk, orèng nèka bhâkal tertarik untuk ikut ketika sampèyan menampakkan perbuatan ibadah di hadapan orang banyak. Mangkana ca'èpon ulama, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Tingkah laku itu lebih tajam daripada ucapan. Èngghi, è dâlem masalah dakwah. Kèng mon è dâlem masalah masakè', sakè'an dhiyâ. "Wa qad yurja li jarahati saifi bur'un wa la bur'a lima jarahahul lisan." Bila pedang melukai kulit masih ada harapan sembuh, tapi lidah melukai hati, hendak ke mana obat dicari? Mon masakè', yâ sakè'an nèka. Sampèyan sè ngempo', yâ apa, Lè'? Kan bâdâ biyasana, yâ. Ompamana kalongan mitasi. Haho, haho. Dinah makè kalongan mitasi kancana jhâ' co-koco. Sè pentèng ngangghuy lè'èrra dhibi'. Makè kalongan tongarra sapè la torot. Yâ apa, Lè'? Ollèna Bang Mekar jiyâ. Bâdâ-bâdâ, kan? Nasè' ghuring bâdhi ka bingkar mowa glowing ollèna Bang Mekar. Jadi anggota rè. Makè tè-potè ghu parcajâ ghu, lè jhâ' karomowan sè potè jhâ' lè'èrra celleng. Lerres èko. Mè' tao lè'èrra sapa sè èbukka' rè. Ghibâ molè, ghibâ molè. Korang 15 mennit. Apa? Sampè' sobbhu? Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, ro. Maghi sampè' dhuhur ta' kèra matè, kor bâdâ solar aja. Sampè' sobbhu. Ih, cè' kemma ghi' buru, Jo. Jangan ya, Dek, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niatkan dakwah. Kalabân alako bhâghus kaulâ bân ajunan diperhatikan orèng laèn, hadirin. Ketika èperhatikan bi' orèng laèn, orèng laèn bhâkal noro' bunte' ponapa sè èkalako ajunan. Terkadang tingkah laku itu lebih tajam daripada perbuatan. Sampèyan jhâ' nyangka bahwa Kholil Yasin sè ngoca' nèka mandiyân bân sè alako, mandiyân sè alako bân sè ngoca'. Mangkèn penceramah sajân bânnya', termasuk Kholil Yasin acaramah. Tapè orèng alako jhubâ' sajân bânnya'. Anapa? Ta' mandi, rè. Palambâ', cerrè'. Ca' ghellâ' bâdâ cerrèng. Terros, terros la ghellâ'. Kan èngghi. Kèng mon kalakowan, hadirin, mon kalakowan sè ètampa'aghi, dakwah nèka kan ta' kodhu ceramah. Dakwah nèka kan cem-macem. Èngghi napa èngghi? Nèka nè, bâgiyân penerbang-penerbang. Pilot. Nèka enten ta' jhâk-ngajhâk. Secara tidak langsung ini dakwah. Apa napa sebab? Kalabân nèka asholawatan, sampèyan ta' osa soro. Sampèyan asholawatan dhibi'. Raqqat 'ainaya syauqan wa li Thaibata dzarfat 'isyqan. Yâ, enjâ', mon pas ghulâ alagu tabbhu sakalè, vokalis nèka alakowan apa ghu'-lagghu'? Ghulâ profesional, yâ ghulâ pidato-pidato, sampèyan lagu-lagu. Mon ghulâ enjâ' ngalagu, sampèyan napa sè èkalakowa? Tore bang-sibang. Fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad. Punten, punten. Punten, ta' osa. Pakajâ. Ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kan apal teka lo-alona dong. Sè nyoro sampèyan ghi' buru adhâbu Allah, Allah. Adâ' rèng nyoro. Kèng ketika è attas asholawat, sampèyan dengan sendirinya baca sholawat. Bhender. Makanya è Madhurâ nèka, Kiai, ada cicit Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif, namanya Ki Abdullah Sakhol. Ki Abdullah Sakhol nèka mangkèn ampon wafat. Beliau ayah daripada Raden Ki Haji Fakhrillah Sakhol. Ki Fakhri jhughân wafat mangkèn. Ki Abdullah Sakhol nèka lambâ' mon nyonjhâng ceramah, nèka dâpa' ka pentas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام، صلى الله على محمد. Mancèng kabbhi. Bhunten, Kiai. Kèng conto. Langsung palèmanan nèka. Berarti nèka ta' langsung ngosir ghulâ berarti nèka. Sakalangkong, saka'dinto sè bisa èpadâpa' korang. Bâdâ penceramah ngangko marèn. Nèka langsung sholawat, penceramah pastè sholawat. Sèttong bâkto bâdâ sè mèrèksanè ka Ki Abdullah Sakhol nèka. "Kiai, apa napa ajunan setiap ceramah mè' langsung baca sholawat ala asyrafil anam?" Pas ajâwâb Ki Abdullah Sakhol, "Engko' jâ' apidato mon nyoro ka orèng, nyoro lako rèya, nyoro lako rèya, belum tentu ètoro'. Kèng mon ko' maca sholawat, ta' osa nyoro, orèng noro' dhibi'." Dhâddhi ta' osa nyoro sholawat, orèng pagghun maca sholawat dhibi'. Dhâddhi mandiyân tang sholawat ètèmbhâng engko' sè acaramah nyoro bhâghus ka orèng. Engko' nyoro bhâghus belum tentu bi' orèng èkalako, belum tentu amanfaat. Sementara engko' asholawat, ta' osa soro, orèng langsung noro' bunte'. Torè, kan dakwah nèka kan ngajhâk, ènggi. Tung. Sè nomer dua, gara-gara sholawat, sapora, sapora, jhâ' nèka pangajiân. Gara-gara sholawat nèka mangkèn nèka kan orkes ta' patè osom. Bhender. Ta' patè osom. Adâ' gara-gara sholawat nèka. Coba taon 2000 lambâ', Mon sampèyan ghi' enga', taon 2000 nèka ghulâ ta' onèng è Probolinggo, kèng mon è Madhurâ, èkoca' orèng soghi nèka kèng mon nangghâ orkes. Nèka è Madhurâ, mon Probolinggo kan jhung sara'an nèka. È-syuting nèka ghi. Ayo, okom dâggi', kan. È Madhurâ nèka èkoca' soghi mon nangghâ orkes lambâ'. Mangka lambâ' taon 2000 nèka sè èkèdhing mon bâdâ nyè-monyèan nèka. Mon pas sholawat. Katanya oga'a, memang begitu i, mana la tahu. Katanya teman dan kawan. Taon 2000. 2002, muncul Cucu Cahyati. Paha lagu, "Ditekan sedikit." Nèka Cucu Cahyati, nèka ghi' cucuna ghi' bânnè ana'na nèka. Bâtang ghi' jhâ' lambâ' sanèka. Èngghi, kan? Jhâ' lambâ' makè lagu, makè lagu dangdut nèka. Saya pernah menemukan satu lagu yang dinyanyikan oleh Arafiq. Ternyata lagu nèka ca'èpon. Iyâ. Ayo, dan. Pon, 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 kan. Pon, intina sanèka, pon. Dhâddhi lambâ' nèka sè èkèdhing. Abu, mon orkes è Madhurâ taon 2000 nèka lambâ', ta' ghi' nonjhâng orèng. Apana polè sè ngodâ? Emba nèka kompoyya èghândhung, pas ngoca' dhi budi, "Adâ' ka bâbâ. È budi longa tèla. Porala. Porala." Èngghi, Kèyaè. Mè' ta' bisa èobâ, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ketika muncul nasyid-nasyid Islami, akhirnya yang didengar di telinga-telinga kita, "Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu." Allah, Allah, Allah. Ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Nèka makè lagu sowarghâ. Sowarghâ makè lagu, ta' padâ bi' lagu sampèyan, no. Tarèsna bulâdâ. Bahaya dinna' rè. Wah, lanjut kapan lagu ida iyâ. Ini kè wis nèka ghulâ kè. Kamanto, yu. No, napa? Ghulâ bi' binè ghulâ soro abinè polè. Binè ghulâ terpaksa lega dâdâna kè. Lega, alhamdulillah. Bâdâ kanca ghulâ ka Copo', pas dhâ-kandhâ masalah binè duwâ'. Ghulâ pas nyambung akandhâ sakalè. Langsung èsoro bi' binè ghulâ. Terros. Terros. Terros, na' binè polè. Kèng ghighina rapet sè nyoro. Terros. Terros. Terros, na' binè polè. Terros. Empa' la ngabân bhungkana. Bânnè, binè ghulâ namen bhungkana katès. Dhâddhi nèka. Adhu, mon binè sampèyan ta' kèra bisa, rè. Lambâ' bâdâ lagu, "Racun di tangan kirimu, madu di tangan kananmu. Kalau kau harus memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu?" Diracun. Binè ghulâ enten, "Dik, pilih diracun apa dimadu?" "Gak papa, Mas, saya pilih dimadu, asal sampèyan siap diracun, kok." Ghulâ patè'na kadhâ'. Makè binè empa' mon matè, di. Ango' sèttong kornolè odi' nang kè. Kè jhâ' kè kerrèn pakè H. Ternyata ènèka sè korang lanjhâng koncong ka attas nèka. Mon koncongè palanjhâng. Oh, oh. Ghi kan N, mon èpalanjhâng kan dhâddhi H koncong. Dhâddhi mon akonco' kassa nyamana. Tolèsan è mobil obâ, Kèyaè. N sè koncong pandâ' palanjhângan. Dhâddhi mangkèn, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 5 mennit. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Lakè ngampong ka majelis Asy-Syatiri, patè bâgi molè ko'. Ada apa? India. Èto mon jhâ' lebur India ngèbâghi flash disk bi' ghulâ sampèyan ghellâ'. Ma' la tèghâ mokèk. Bâdâ penceramah pèsro nyanyi India di bâbâna. Nyarè ghisak beddhâi-beddhâi nèka beddhâi. Berarti tempona morocong mon moto, mon tèghâ ta' morocong kabbhi. Ajhâ' sampè' kiamat ollèna pagghun morocong ta' obâi. Mon tempona kalem manis foto, mon tempona morocong jhâ' foto. Pon, dhâddhi sè nomer 2, niyataghi kalabân istiqomah è majelis Asy-Syatiri, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân husnul khotimah akadhi jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè nomer 2, mandhâr dhâddhiyâ dakwah. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ pangajhâk. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ pendorong ka sè laèn untuk jhungghus-bhâghusân alako bhâghus, jhungjheng-bhâjhengan alako bhâghus. Amin. Sè penting ghulâ bân sampèyan adakwa, masalah orèng noro' ta' noro', ya kasokanna Allah. Manossa nèka èro bhâghus kabbhi ta' bisa. Ta' bisa. Manossa nèka ca'èpon Allah èbâghi tello'. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Manossa nèka pagghun bârna tello', èbhâghus kabbhi, ta' bisa. Èsoro jhubâ' kabbhi, ta' mungkin. Allah memberikan kitab petunjuk kepada ibadah, kepada makhluk, dâ' ka kabulâ. Manossa nèka dalam menerima kitab itu ada tiga macam. Yang pertama, ظالم لنفسه, pagghun jhubâ' lakona. Dhâ' nèka. Kalakowan bhâghus tandhâ. Ini andaikan hewan termasuk wang-buwang. What do you know wang-buwang? Al-wang-buwang huwa alladzi ya'kulut tamancu'a wa calattonga. Wang-buwang nèka coma ngakan tamanco'. Wang-buwang nèka èbâ' ka roti ollè 2 mennit abâli ka tamanco' polè. Wang-buwang. Jhâ' la roti bân tamanco' bisa mèlè tamanco'. Wa minhum muqtasid, kalompo' sè nomer 2, dheng-seddheng. Nèka jhâ' sakènga hewan termasuk kalala'. Roti, dhujân, ètè, ngènom, pacarrèn, endâ'. Bâdâ manossa nga' nèka. Majelisan, hadir. Sholawatan, entar. Pangajiân, dâ'-adâ'. Orkesan, nyawèr. Bâdâ. Mon dâteng kosong è masjid sè adzikir, nangès. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. È masjid, toron, ngèco' sandal. Bâdâ, sè dheng-seddheng sanèka bâdâ. Sè nomer tello', "Wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah." Kalompo' sè nomer tello' nèka orèng sè jhungghus-bhâghusân lakona, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Bânnè pas ta' dhusa sakalè, adâ' orèng ta' dhusa nèka tadâ'. Dimma bâdâ orèng ta' dhusa? Kholil Yasin, bânnya' dhusana kèng empèyan ta' tao. Mon empèyan tokang burung sè ngonjhângi burungngaghi ta' kèra èonjhâng. Adâ' orèng ta' dhusa, sè palèng penting marè dhusa torè abâli polè. Èro ta' dhusa dâ' remma mangkèn, jhâ' nèka mangkèn kennengnganna dhusa. Èghèsèr, èghèsèr, pokang aghâlâjâr. Èngghi, yâ. Nèka nè mangkèn ta' osa kalowar mangkèn. Jhâ' tor kadhâng abâ' ta' nèghu èkèrèmè. HP èsabâ' jhâlân, yâ, embong. Ya Allah, pahalè jingan. Entè' ghâllu. Ayo, cung ghâllu. Ya Allah, paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Terro kadhâng ta' alèjingan, bèr-ngèbèr kalambhina, pangajiyân ghulâ acaramah è bâbâ, ana' bâdâ sè nangès. Pas makalowar, bhegghân. Rèpot, masa ghulâ acaramah meddem, hadirin hadirat. Yâ enten ghulâ sanèka, hadirin hadirat. Ghulâ sè cè' cermetta, ana' la marè nyoso', ana' la ngèddhâ, èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rè. Apa ghuna ghellâ'? Jhâ' tor kadhâng bi' kancana èbâli, jhâ' pas bèrbèr rabu abu, jhâ' la kèro. Dhâddhi, mon èsoro bhâghus kabbhi ta' bisa. Kèng saten-bhuntenna, ghulâ bân ajunan andi' usaha. Niyataghi dakwah, niyataghi ngajhâk. Masalah orèng noro' bhâghus ta' bhâghus, napa ca'na Allah? Mè' ghulâ bân sampèyan, Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam Abu Lahab, hadirin. Èpakowat dhâbuna Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Abu Lahab ta' bisa ma-Islam. Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam Abu Lahab. Apa-napa? Allah sè aparèng hidayah. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan, sè pentèng usaha pon. Jelas? Jelas? Sè pentèng bâdâ kalompo' kamma ghulâ bân ajunan. Ketika Nabi Ibrahim nèka èobbhâr, no' perrè' nèka ngala' aèng ghi' bâbân colo'nga èsabâ' ka apoy. Ngala' aèng ka songay, èsèramagghi ka apoy. Èla'-ghellâ' bi' hèwan sè laèn. Apa kakè perrè'? Emprit. Mano' gheddik. Makè la patèghâ ajutaan nga' kakè ngèbâ aèng, jhâ' ta' kèra bisa mamatè ka apoyya Nabi Ibrahim. Èpakojhu'na perrè', ta' pentèng matè. Apoy matè ta' matè urusanna Allah. Sè pentèng Allah anilai engko' jhâ' bâdâ è kalompo'na sapa. Bâdâ è kalompo'na Namrud apa bâdâ è kalompo'na Nabi Ibrahim. Dhâddhi padâ ghulâ bân sampèyan. Urusan orèng noro' bhâghus ta' bhâghus nèka urusanna Allah. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan bâdâ è tempat dakwah. Niyataghi entar kanto mandhâr husnul khotimah. Entar ka majelis asatidz sebagai bentuk dakwah kaulâ bân ajunan untuk ngajhâk orèng bhâghus. Orèng noro' ta' noro', kasokan. Sè pentèng kaulâ bân ajunan ampon aniyat dakwah mandhâr dhâddhiyâ nilai ibadah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto anyo'on ka Allah mandhâr bisa istiqomah. È majelis nèko sadhâjâ mandhâr bisa istiqomah. Amin. Sehingga budiyân ketika kaulâ bân ajunan istiqomah è akhèrat, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ kalabân rombongan Asy-Syatiri, kalabân ghâmpang. Mon la andi' kendaraan nèka ghâmpangan budiyân maso' sowarghâ. Amin. Ghâmpang, kaulâ serrèng acarèta man-ka'amman. Mon la bâdâ kendaraan nèka ghâmpang. Kaulâ è Palengnga'an Pamekasan nèka toman pangajiân kol 10 pagi nèka ghu ta' pas macet, hadirin, teppa' è pasaran. Telpon panitia, "Konè'è bân sepeda motor, kaulâ nèka macet ta' bisa." Buh, ta' nyaman, Kèyaè, mon pas èkonè'è bân sepeda. Konè'è bân mobil. Macet, ta' kèra, Kèyaè. Lo' macet ongghu èkonè'è bân ambulan kaulâ. Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Kaulâ pas èpamaso' ghellem ambulan aja. Adâ' è pasar nyèmpang kabbhi, "Bherri' lèbât, bherri' lèbât." Mè' ta' bherri' lèbât, jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Kajhâ' bân ngètèk kaulâ tako' binè bâdâ sè aghântè. Apa sè lo' èbâca, jhâ' karo duwâna Petra sè lo' èbâca bi' kaulâ. Bâca, "Allahumma urip, Allahumma urip, Allahumma urip." Alhamdulillah, dâpa' ka roma sèng malem odi' ongghu. Bisa ceramah nyagu jârèngkong ngarè, Bu. Ya orèngnga. Pramèla ka'dinto. Sè partama, kalabân istiqomah è majelis Asy-Syatiri, mandhâr dhâddhiyâ wasilah kaulâ bân ajunan husnul khotimah. Amin. Sè nomer duwâ', kalabân istiqomah è majelis Asy-Syatiri, ya, sè mangkèn milad ampon 11 taon otabâ 11 kalèna, mandhâr dhâddhiyâ media dakwah kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ya ta' kèra apidato kabbhi, soro alagu nasyid kabbhi ya ta' kèra. Ya nèka pon kaulâ bân sampèyan entar ka majelis, patampa' ka orèng sebagai bentuk kaulâ bân ajunan mapaddhâng kalakowan bhâghus mè' pola bâdâ sè noro', mandhâr dhâddhiyâ dakwah nèka. Sè terakhir, sè nomer tello', kalabân hadir ka majelis Asy-Syatiri, apolong majelis Asy-Syatiri, mandhâr dhâddhiyâ kendaraan budiyân è akhèrat, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ kalabân ghâmpang. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Abâ ghellâ' nyangko adherrep ghulâ bi'. India. Jhâ' bâ lagu India mangkèn nèka molodhân, yu. Mon molodhân jhâ' mon bâdâ laguna lagu sè berkaitan bân Nabi Muhammad. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mare, mare. Ngghi lagu, jhâ' rèya kan pangajiân pas mènta lagu India. Otabâ laguna kaka' ghulâ rowa. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak mencela. Wis, mari, mari lagu, kan? Oh, lanjut. Ayo. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Cihuy. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Tenggheng èkalè, èkalè tenggheng, èkakan bân gherreng. Korang polè? Anyanyi dhibi'. Engko' molè. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Wonoasi ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan menjadi